Mga Kamil TV, adikit yan nasan sayo nga lugar nga sakop la sa Katarman ngan kun maimod niyo sa akon luyo ongoing and construction ngan ini nga dalan tikang ini siya sa Barangay Libho sa Katarman pakadto siton nga Barangay Liwat ngan ingkadto naton kanina naimod naton nga ang pagsiminto nira tubtub na gud sa barangay ngan bisan ang mga four wheels pwede na nga din makasulod makadiretso ngan kun maimod niyo may one lane siya pero kaurugan sini two lanes na talaga siya. Sumalakan Barangay Captain Lazaro Moreno sa tiarabot nga mga panahon sayo liwat ini siya nga magiging access road sa iba pa nga mga barangay pakadto sa New Rizal ngan Kaligang nga sakop man ta San Katarman ug iba pa nga mga barangay nga sakop man liwat san munisipalidad San Bubo Northern Samar. Ini ang unang higayon nga nakapagbisita kit sini nga lugar. Ini ang kabayhan sayo nga barangay nga sakop sa munisipalidad San Katarman sa probinsya sa Northern Samar. Diri gud siya dako nga komunidad, yaon tulo nga purok, 80 nga pamilya, 74 nga household, nga yaon sumatotal nga 321 nga populasyon as of April 2026. Para sa mga mulupyo sini nga lugar, dako ini nga bulig nga nagamayada sin konkreto nga dalan, labi na san ira mga pakabuhi ngan mga estudyante nga nagbabiyahe pakadto sa bungto ngan sa iba pa nga mga lugar. Ngan para man san mga patronizer yan nga tidaraon nga mayo, diri naliwat kaum kukurian pagbaktas kay diretsyonan sa rakyan pakadtugod sa proper san barangay.